Käesolev Malle Leisi hilisemasse loomejärku kuuluv töö on ilmekas näide autori botaanilisest kujutlusvõimest. Kus kunstnik võimendab loodust nii, et see saab detailisuurendustes omaette tähenduse. Akvarell oma sulanduvuses ei tundu esmapilgul kõige parem meetod, kuidas kujutada motiivi võimalikult tõetruult, end Leis tõestab vastupidist. Just akvarelli valguskumavus ja värvipindade kergus muudavad tema käsitluses selle töö lisaks botaanilisele vaatlusele ka lüüriliseks.